Uill, tha sinn air gu leòr farpaisich fhaicinn thairis air a' chiad dà latha, air astar a shiubhal airson a bhith an làthair an seo an-diugh. 'S àbhaist dha Mìcheal Shearer a bhith a' siubhal astar airson pàirt a ghabhail na farpaisean, ach seo aon de na farpaisean as fhaisge ris an dachaigh sa gheodha. E fhèin 's Jim a' ruith air pàirc a dhà an seo air an dàrna latha de fharpais na cruinne. Agus na dithis a tha seo a' sealltainn an comasan. Run air leth aca, cha do chaill iad mòran phuingean idir air an run. Tighinn suas chun an fhadhain, seo aon de na h-aon trioblaidean a bh' aca air an run. Puing fo gach britheamh an seo. Agus an uair sin a' crìochnachadh leis a' chaora singilte, a' chaora le coilear dearg a tha ag iarraidh. Sin i aca an sin. Tapadh sgòr, 210 dha Mìcheal agus Jim.